Fra! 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 Cosa? Che c'è? Che c'è giù? Fra! Ho scoperto una cosa! Cosa hai scoperto? Questo qua ora si può usare! Vero! Sì, guarda! Wow! Dice tipo di mettere qua un lingotto e qua un qualcosa. Ma prima non si poteva usare! Lo so. Ma che magia è mai questa? Ti leggo giù. Non posso. Devo provare una cosa magica. Aspetta, mettici qualcosa. Un cacchio! Giuseppe lo dobbiamo capire, ok? Però vabbè. Adesso magia! No, no, niente giù. Lo capiremo. Sì, lo capiremo. Tanti episodi dobbiamo fare. Giuseppe, ma... Ah, io ti volevo dire un'altra cosa. Cosa? Terzo episodio Minecraft hardcore. Terzo episodio. Allora, Giuseppe, quant'è che non facevo Minecraft? Beh, tanto. Eh. Ora mi sto mettendo a fare Minecraft a Rafka, vero? Sì. Ho fatto ieri Minecraft, oggi Minecraft e oggi pure Minecraft. Oggi due video di Minecraft, vero? Ok, non uscire, no, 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 no. Capito, Giuseppe? Sì. Questa cosa è bella. Aspetta, aspetta. Devo farvi vedere una cosa ai ragazzi. Guardate, guardate, divertitemi a rin... No, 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 giù, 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 giù! Fagli vedere come dormo. Guardate come dormo bello. Guardate, guardate lo schermo scemo. Hai visto? Per questo poi mi sveglio che mi fa male la schiena. Non era previsto, Giuseppe. Io ho sentito la campana. Ma il maiale che ti ha picchiato? Non è stato il maiale, c'era un creeper. Dietro di me mi ha fatto scoppiare le chiappettine Dov'è il creep? Con che? Ti ha fatto questo perché Ti devo dire una cosa qua Guarda che macello che ha fatto sto deficiente Allora sai cos'è la cosa che ti voleva? Perché? Tiro Eh Gio? Che oggi? Sai cosa dobbiamo fare? Cosa? Dobbiamo andare Nel? Grotta No Nel? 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 Non lo so Bosco Comunque ragazzi no non avete saltato un episodio E' proprio vero Abbiamo off camera abbiamo fatto sì Per chi gli sembrava tipo che ha saltato qualche episodio Oppure non abbiamo fatto un episodio No l'abbiamo fatto E Giuseppe ha pure cambiato nome Giuseppe fagli vedere Gipino M65 E guarda il mio Però tranquilli faccio sempre parte della squadra 8 Ovviamente ovviamente Giuseppe se non ti avrei chiesto Sempre della squadra 8 Se non ti avrei ucciso nel sogno Giuseppe Ah Una cosa Tutti iscrivetevi Nei due episodi non l'ho detto Però ce l'avevo sempre in testa Ragazzi Quando Giuseppe morirà E' come sia Beh io ho tantissime vite Possiamo dire Però non dallo stesso account Sì perché noi nella Nintendo abbiamo tanti account Quindi se lui muore con questo Può entrare con altri account Eh sì vabbè Ma se ci muoio io E' finita la serie E' vero Giuseppe Quando parlo deve essere Quindi appena vicino a me Bravo Avete capito Ok possiamo andare Infatti io le ho fatto quasi tutte le ammature Io abbiamo tutti e due la stessa ammatura Oh frate dobbiamo cercare l'altro ferro Per darti ammatura Fermo fermo Uccidi questo maiale Uccidilo Uccidilo Bravo Io picchio te Io ho un arco Dai oggi dobbiamo esplorare il bosco Da dove ci partiamo E' troppo grande Ma ci perderemo Sicuramente Allora io mi porto un letto appresso Mi porto un letto Sì vabbè Vabbè tanto va ancora Sponiamo qui E vabbè No ma mi serve per dormire Però no ai nostri No quello di casa No quello di casa Giuseppe però Ci dobbiamo ricordare la strada Io non me la ricordo Io credo che me la ricorderò Io mai Signore e signori Fatemi entrare Ho bisogno di un letto Grazie Ecco il mio letto Ora se ci partiamo Cosa facciamo Non so Abbiamo tutte cose là Dai Iniziamo Andiamoci Oppure noi andiamo sempre dritto Eh? Così Ma degli ossa Per tipo un cane Aspetta Aspetta Prima voglio andare là Che forse Ce l'hai un letto Sì sì Però là Forse è un pezzo Che ancora non abbiamo mai esplorato Da villaggio Sto villaggio è enorme Non è mai Ecco infatti Tu l'hai esplorato qua Un'altra casa Cosa c'è in questa casa? Torce Che io rubo Ah niente E una di quelle case Village era orrenda L'ho presa io? No l'ho presa io Smettila Allora guarda Adesso faccio Atletico Che hai visto Che sono stato bravo Non riesco a entrare Ahia Non mi chiamano Non mi ero scordata di nuovo Ahia Vai tanto dopo che Prendi mezzo Che? Sì qua è vero Ma qua Ci possiamo fare qualcosa? Vieni Qua ci possiamo fare Tipo Un'arena L'ho detto Nell'altro video Mannaggia Già l'ho detto Mamma mia Allora c'è un'altra grotta E non so perché C'è un'altra Giuseppe Stavolta la noia Dillo Io Dillo tu Questo mondo è Mare di Non è maledetto Secondo me Se non c'è ero Non c'è qualche deficiente Ferro Basta ferro Giù ci andiamo dopo Dobbiamo esplorare Il bosco Andiamo Oh Un'altra grotta Dov'è? Giù dobbiamo stai E adesso Dove sta Sempre Ah Cosa c'è? Niente Stavo cadendo nella grotta Che mi ha detto Allora Un attimo Mi levo qualcosa Dalle mani Questa carne Ok Togli Allora Giù Io mi tolgo Dovevo andare sempre dritti Ok Così Non ci perdi Ho trovato una valura Ma non è che è qua dove stiamo spanati No No E niente Ci sono le zucche Zucche A te ti interessa Della zucca? Sì Cosa c'è? A casa sì Qua ci possiamo fare un intero villaggio Sì No Il cavolo Torta No meglio le zucche scusa Cosa? Meglio le zucche del quartiere Torta di zucche Sì Che bello Però ci serve zucchero Che non so come si fa Non mi ricordo come si fa Lo andremo a controllare Si fa con le canne che si trovano là Ah Vero Prendiamola Infatti Ah Vero Io sai Un po' di sei No Il zucca riprendo Tu hai mai visto una cosa del genere? Guarda Guarda Tutto il sentiero Prima di te Dei fiori E poi porta qua E mi fai vedere Un secondo Ho paura se questa Corra è male Di me Stai Giuseppe Altro Siamo dritti Non siamo più dritti Vero Vabbè Basta che andiamo di là Allora Ma magari stiamo vicini Abbiamo bisogno di una buona Qua c'è una grotta Però qua troviamo diamanti Però io voglio esplorare il bosco Sì ma qua Il deserto Posse Vado a prendere il canne di zucchero Vabbè Vado a prendere il canne di zucchero Sì vado a prendere Tu sei della grotta là vero? No sono uscito Dove sei? Stai fermo tu No ecco ti ho visto Sì ho visto il tuo nome Un corpusia Non lo vedo più Non lo vedo più Perché è qui Non lo sai Dove sei? Stai tu là Controla se ce ne sono altro No No ecco ti Guardate Ciao giù Ne ho presi solo due Non ne trovo più Torniamo nel bosco Andiamo di là giù Magari troviamo Una torre di pillage Non si trova Ah no Quella forse è nella foresta? O no Che si trova? Non lo so Ah giù Sicuramente Questa cosa Lo dirò Sicuramente Non succederà mai Non andremo Sicuramente Mai nel tempio Sott'acqua Ci moriamo ragazzi Sì Ci moriamo Forse quando abbiamo Tenneterite Incantato Che ne so Oh è il casco Intanto Il casco Quello lì Della tartaruga Sì Ma che ci sia Un po' così Allora Adesso il villaggio Andiamo di qua Vieni giù Ci sei? Dai giù Ecco Noi andiamo di qua Brava Non correre sempre Mannaggia Corri sempre tu Stavolta Di notte Non voglio dormire Solo se stiamo per me O solo se ci sono Tantissimi mostri Non correre Ma mi corre Da sola Allora Ma che cos'è Adesso voglio andare Un attimo Qua cos'è Una tomba Una tomba Ah no niente Un legno Vabbè I strade fiori Sto facendo un otto Ma è una piramide Dobbiamo andare là Ma è una piramide Giù Ma Non è una piramide Non è una piramide Sotto te No non è la piramide Aspetta Però qualcosa Ma queste di solito Non stanno sott'acqua Magma Di solito Queste cose Non stanno sott'acqua Sì Che dentro c'è il magma Che attira Che ci attira E rompere scatole Beh sì Ah intanto Il suo materiale Prendiamolo Giù Oggi sai cosa voglio fare Voglio fare Voglio aumentare Il villaggio Voglio stavolta Proprio fare Una stradina Che Noi andremo In quella palude Una stradina Proprio quella Fatta con la pala Che ci porta Al villaggio E poi Da lì Inizieremo A fare il villaggio Ah Una canna da pesca L'ho sentito Solo una cosa E dormo Perché Ti conviene Pure a stare a dormire Mi sa Ma giù Vieni Io ho sentito Dei phantoms Non ci sono Nei phantom Mannaggia No ma perché Non le sento Intanto fra Io ho paura Non abbiamo armature Eh niente Guarda là Dormi No proviamo Proviamo solo Se Se non ci riusciamo Dormiamo Signori Te la tiro in testa Ti Guarda Lascia in testa Ah Muori Dove sei tu Lo uccido io Il agno Non voglio che diventi Un legato Se no fai più Ah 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 E la maremma No No Ci sono gli annegati Dove Oh mio Dio Perché un pezzo di legno In mano Ma quando hanno aggiunto Tutte queste cose nuove Giù A me sembrava che aveva la conchiglia A me sembrava che aveva la conchiglia Ma che ne so Ma non lo so Boh Dai Ma io nel bosco Non ci vado neanche morto Proviamo Ma Ma che cos'è E non ho manco messo di No No Giù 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 Niente Niente No No Si corre Si dorme Si dorme Nella luce Allora Allora Guarda Guarda la mia vita Giuseppe Guarda la mia vita Sì Fra dormi Quanti Quanti Non giù Tanto devi rigenerare Ti rigeneri la vita Subito Se dormo non me la rigenero Si Un pochino Oh Dormiamo Ci stavo morendo male No Un po' di vita Te la si rigenerata Comunque Ma non è vero Brutti Schifosi Ok ora possiamo camminare Ribella Mi sto ribellando Io ho l'ultima stack Di pane Non è annegato Eh niente Stavo dicendo Non è annegato Nessuno Guarda la riccia Ah Ma ho chiamato solo gli anne Guarda tira una freccia Tu cosa diventi Scheletro Lo scheletro annegato Che scheletro Gli annegati Allora Gli annegati Un arco Vabbè io non credo Gli annegati non fanno niente Ah no invece fanno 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 Mi tocca Beh è meglio Uno zombie Dammi Non mi ricordo Non mi ricordo Però manco Se l'avevo Il tridente Se non lo dava E lui però Non l'avevo Il tridente E' veramente Impostato Sto posto Ucciso un salmone Ha fatto Chi Capito Ucciso un salmone Ha fatto Chi Lo so Con chi è altro Andare sempre Il tridente Io mi so perso Ma pure io Ora siamo morti Siamo morti Siamo morti Ha negato Del cavolo Ma Ok niente Francesco Allora dove sei? Ah è vero Non li ho visti Ma li ho visti In vero Per la nostra Ma è vero E nemmeno Phantom Phantom Sono in modalità Difficile Ah vero Ah poi Appena diventeremo Più forti Posso pure Aumentare la difficoltà Beh quando siamo A massimo Diamante A massimo Diamante Metti difficile Ok Beh vabbè Come vuoi Bra Dove sei tu Ah ecco Stavo Squartando L'esperienza Ma Io sto bosco Non ci sto Trovando niente Di specie Eppure piccolissimo Dai È una Cavolata Sto bosco Ah sì Là c'è il nostro Villaggio Che? Non ci perderemo Mai Infatti Raga Guardate Ci ho fatto caso Che là c'è pure Una palude Hai visto giù? Sì Là ci troveremo Secondo me streghe Forse Sì sicuro Ci moriremo Ma poi io non ho capito Una cosa di Minecraft Questa logica Ci sono i cosi Dove ci stanno sopra Le rane Però non ci sono le rane Beh è vero Ma cosa hai fatto Giuseppe? Eh? Ma perché c'è un coso di terra là? No Perché devo fare una cosa bella? Cioè Ci devi morire Così Questa che non ti butti Per me Non è vero Non ci muoio Tranquillo Aspetta Io mi vado a fare una scivolata In quello scivolo Ok? Mhm Tu però Non fare cavolate Mi raccomando Giuseppe se fai cavolate Ok Devo prendere un po' di pietra Vado in quello scivolo là Mi piacerà sicuramente Questa scivola E dico a te Di non fare cavolate Io sto facendo Con una cosa Giuseppe Ok Giuseppe Me ne vado a casa Giuseppe cosa stavi facendo? Me ne vado a casa Giuseppe Me ne vado a casa E me ne vado a casa Dimmi cosa stavi facendo Non volevo fare Proprio questo Volevo solamente controllare Una cosa Invece So che non è caduta Giuseppe Ci saresti morto Ti sarebbe finita Molto male Vero? Sì No perché morivi Soltanto Perché io Ti Ammazzavo Pure nella Vita reale Allora Fra Come fai a ammazzarmi Su Minecraft Perché se già Io sono morto No nella vita reale Ti uccido Solo nella vita reale No perché se Se tu già sei morto Su Minecraft Ti uccido solo Nella vita reale Non possiamo fare direttamente Mi uccido solo Io sto andando Verso la paluda Però Ora cifto No Vattene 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 Cosa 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 Giuseppe Cosa Hai sentito Cosa No Forse si è sentito Puro nel video Giuseppe No no Vero Gio Ho infestato Su No No Mi sto cagando addosso Raga Fra Fra Sono qua io Dove Io ho paura Di morirci Malissimo Dove sei Tu Qua Suicidarti Dove sei andato Dai Qua dietro di te Abbiamo tante cose Da fare su Minecraft Mi butto No Dove sei Giù Qua Scemo Ma qua dove Ah Fra ti tira una freccia Fra Ah che sono bravo So Cazzo Fra C'è Bambucca Ah Cadiamoli così No tu dimmi Questa è un'altra cosa Norma Madonna mia Ma che cos'è Se andate ci muoio se mi butto da qui No ma se andate sono normali sti pesci Tutti i groni di Gianfranco nella mia testa Non so Ti chiudo Ah cosa volevi fare Che volevo in No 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 Giù del paranzami Aiuto Ma mi insegui No perché non Ok Non ma Non ma Eh Giù sta facendo buio Giù sta facendo buio Giù sta facendo buio Ma tu non sei chilometri No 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 No